Nilip MAC constituency keparlo kedamtang Phre niphai 20 arni adap porphai 10 pen Chokihola English LP School along special health camp kebi pon. Pirthe monit ok an le cho pusitame keso jongsi do pulote kecho kejun ta ning arong avedetji. Lasonsi kedamtang Phre niphai 20 arni Chokihola English LP School along special health camp ajaimek kedeng ponji aphan adap porphai 10 apor pen EM Surjya Rongphar ahin pen ingpu ponlo. Laso ahut kachetongdun Nilip BLCC Chairman Vinson Ronghang, abarim MAC Samson Tisso, Chokihola BPHC Doctor Tenzing Ingti, Philemon Milik, Chokihola Thana amaiphu Elison Timung, Chokihola English LP School a Principal P Narjari lapen ongdung lo charli amumar lapen rong arat atum ta chetongdun. Labangso special health camp kapaman pon nangkok ke chiklo jon 3 pen 5 a block tin along aphan kapanongpi sangpimar atum oso kachopathe ahut kesung kephojok plotji aphan ason ason oso kachopathe, oso aphili ahut kecho kejun kedo kethak aron atang kachinine pen penang an asangpimar atum ke oso amahang kepathek ahut oso kereng un-e atum penang an do. Laso akesung pen kepajokji aphansi lapuson asai deng ponlo. Labangso amei along kadokave bang 100 sose oso kachopathe bom asangpimar atum aphan mesen pen selang pon longlo. Labangso ahut ason ason keso atum aphan selang ponthu. EM Surjya Rongphar ahin pen kaningje pon ke non kevangji prapjin pen Nilip along mesen pen medical ID ahem kekim ponji aphan sai deng pon dapo puta EM ahin pen than pon. Havar along si Chokihola BPHC Block Public Health Center ahin pen si special health camp tu la chiklo jon vang padonai hala block tin padonai pulo, lasi kechengsi non chiklo 3 kechoklo bon ho, kechengsi Manja block padolo, aphi Bokajan block lo, non dak Nilip block lo. Labangso health camp kepado ke kenangsot pen ke la pregnant mother lapen hala child isi osomar-so 0 to 5 labangso arta atum koson ma kithi mortality rate do-o pu labangso All India laso report along dolo, laso report abang Assam abang klangdetlo, ako Assam along langthulo, ako Karbi Anglong along mangsi labangso mortality rate, infant mortality rate plus la mother laso mortality rate kedo lapulo, laso ajoine si so Government of Assam pen isi ako puthot special health camp padonai. Laso alamthe nangpalelo, lasi a block tin padopon la pini ke dak Nilip block under lo, Nilip laso block PHC labangso pensi padoponlo. Lalo hadak abangke la osomar chopathe asarpi atum aphan labangso keso kelang pen chenglok alangtum aphan ajak avarsai bipon do la pregnant isi atum aphan tangka keron lason do bondi. Tangka kepi do, laso register do tangka kepi do lason do. Lapen laso pini ladak health camp along kaprek kaprek akeso kelang in ta vangnai pulo, ba fix tabe isi kaprek kaprek akam do, asai dokok bon, athe eye specialist no vang nangji, cancer detection, early laso detection ason ta kevang do, lapen kaprek kaprek ta do kecheng ko ke. Tapi pini dak abang lahai tur nangledetlo bon. Sitame ladak lo la ke-ongdung abangke la pregnant mothers atum aphan labangso osomar chopathe atum aphan so kelangji avarsai lo ba isi awareness asonsi ladak padoponlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.